di tewwurt n temdint Iɛekkuren di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, yella yiwen wemkan yettwassnen s waṭas i ɣur d-rezzun imsebriden akken ad steɛfun. Yettwassen s ṭṭwabel-ines akked les bancs i f ttɣiman yimdanen, u yettwassen diɣenni s ibekkan i d-yettqerriben ɣer wid yettɣiman deg umkan, ma yella kra ara sen-fken. Meɛna di taggara-agi-ni iban-aɣ-id am wakken yefsed wemkan-agi-ni, imi yeqqel ur zeddig ara, u diɣen qwan yeqjan, imi ahat kter ibekkan, u d ayen yettaǧǧan ibekkan regglen ɣef umkan-nni. Nufa-d diɣen kecmen-d wid isekrayen ṭṭwabel am wakken d-iḍerru di les plages. Amer d lebɣi, taɣiwant Iɛekkuren ad bedden ɣer wemkan-agi-ni u ad d-rren lwelha ɣer wayagi-ni merra. U ad berzen tilufa, imi amkan-agi-ni am wakken d udem n temdint i d-ittak. Ladɣa imi ara nẓer, imi ara terzuḍ tura ar wemkan-nni, ad d-tafeḍ xuṣṣen lɣaci i d-irezzun ɣur-s. Deg Iɛekkuren, 5 décembre 2019, Belqasem Muḥend Saɛid, i Kabylie News Télévision.